Vegan side effect. Can't get any more nightmares. A sick puppy begged for help from every person that walked by, but everyone pushed her away because of how she looked. Everyone except this guy. He knew that this good girl could be cured and that she was worth it. Don't do it. Don't do it. Don't do it. Oh, okay, she's doing it. Part 3 of 6. With profound, humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy, blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Etc. He's a very busy man, the first Prime Minister of Cambodia. แล้วก็ท่านนายกคนที่หนึ่งของกัมพูชาเนี่ยก็เป็นคนที่มีธุรกิจยุ่งวุ่นวายมากที่คนหนึ่ง He even drives himself. แล้วก็เขาเนี่ยยังขับรถเองด้วยนะ And last night he drive her to the restaurant and all that. I'm telling you this story even though it's their private life. But it's nothing private, it's open. Anyhow, I saw it. It's open in the airport. So it's nothing private. I just want to give you an example of a very loving couple. Even though they are royal, they are prestigious people and busy people. They still take care of each other in this way. And I hope it's a very good example for you and very touching story for your heart to enjoy. Please keep watching to find out more. Marvel Planet, can you help her survive and progress? Just be vegan, make peace, help others, be the creator of wonder. Thanking you forever, your most grateful, this and generations of the future. We now invite you to watch the next part of this illuminating lecture entitled Live a Fulfilling Life, Part 5 of 6 on Between Master and Disciples, given in English and Thai, on August 11th, 1996, in Bangkok, Thailand. Winston, get in the bath. Get in the bath. I'm done showering, now it's your turn. Ngày trở về, anh bước lê trên quãng đường đến bên lũy tre nắng vàng hoe, vườn dâu trước hè chào đón người về. I'm just telling you that don't expect tomorrow, You never know what the next minute will bring you. So whatever you have to do, you do it. So if you come here to sleep, then just sleep. อยากจะบอกเขาว่าถ้าเนี่ยก็อยากจะคุยมากกว่าที่จะนอนนะจริงๆก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่สิ่งที่อาจารย์ต้องการจะบอกให้พวกเราทราบก็คือเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเรารู้สึกอยากจะนอนตอนนี้นอนซะเถอะ Because I know some of you say, oh, never mind. Next week probably they have another retreat and I can come there to sleep. But maybe next week you cannot. Just like right now, after lunch,
you were full and sleepy, and you thought, okay, now it's nice. We can have an afternoon, nap over here. But suddenly, the Supreme Master Qinghai, she just appears from nowhere, and you cannot sleep. You see that? เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอย่างวันนี้นะถ้าสมมติเรารู้สึกอยากจะนอนเนี่ยเราควรจะต้องนอนไปอย่าไปคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยคงจะมีการจัดฌานเราไปนอนในฌานอาทิตย์หน้าแล้วกันยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะนอนตอนบ่ายในทันทีทันใดเกิดซูมาชิงไห่เดินเข้ามาเราก็นอนไม่ได้อีกเหมือนกัน ก็ไม่ได้อะ Yes, that's what it is, you know. นี่แหละเรื่องมันเป็นแบบนี้ And then now, after I left the aeroplane, I saw Her Highness off. Oh, by the way, even while walking, we're still talking to each other. And I said to her, I was very touched, that her husband, the prince, has come to see her off personally, even though she left only for a few days. And I feel this is really, really very, very nice of him. He doesn't have to do it. ถ้าอาจารย์ต้องคุยกับภรรยาของนายกรัฐมนตรีนะซึ่งเป็นเจ้าหญิงเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งหลังจากเครื่องบินหยุดแล้วเนี่ยเดินลงมาจากเครื่องบินก็ยังต้องคุยต่อมานะฮะแล้วท่านอาจารย์ก็ยังบอกกับภรรยาของนายกรัฐมนตรีว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่ท่านนายกเนี่ยอุตส่าห์มาส่งเป็นการส่วนตัวนะฮะแม้ว่าภรรยาของเขาเนี่ยจะออกเดินทางไปเพียงแค่เวลา 2-3 วันเนี่ยการมาส่งอย่างส่วนตัวนี่เป็นสิ่งที่ดีมาก And he's a very busy man, the first prime minister of Cambodia. แล้วก็ท่านนายกคนที่หนึ่งของกัมพูชาเนี่ยก็เป็นคนที่มีธุรกิจยุ่งวุ่นวายมากที่คนหนึ่ง He even drives himself. แล้วก็เขาเนี่ยยังขับรถเองด้วยนะ And last night he drive her to the restaurant and all that. Yeah, he drives. เมื่อคืนเนี่ยเขาขับรถพาภรรยาเขาเนี่ยไปตามภัตตาคารนะ And I feel that I'm telling you this story even though it's their private life, but it's nothing private, it's open. Anyhow, I saw it. It's open in the airport, so it's nothing private. But I don't think they mind. Even if it's private, I don't think they mind. I just want to give you an example of a very loving couple. Even though they are royal, they are prestigious people and busy people, they still take care of each other in this way. And I hope it's a very good example for you and very touching story for your heart to enjoy. ถ้าอาจารย์นำเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังเนี่ยนะจริงๆแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนายกเนี่ยแต่ว่าท่านอาจารย์ก็หวังว่าเขาเนี่ยคงไม่ถือหรอกเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ก็มีคนรู้คนเห็นกันเยอะแยะท่านอาจารย์ก็เห็นนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ต้องการจะให้เรารู้ก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญแล้วก็มีงานยุ่งยากมากมายเนี่ยเขาก็ยังดูแลซึ่งกันและกันดีแล้วก็ให้ความเอาใจใส่ในคือเป็นสามีภรรยาตัวอย่างที่เราเนี่ยควรจะเห็นแล้วน่าจะรู้สึกซาบซึ้งใจ Because he doesn't do it for the press. No press over there. And when he's there, all the cars and all the people stop even. Nobody can even see it, what he's doing for his wife. เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะเขาไม่ได้ทำเพื่อโชว์เพื่อที่จะให้หนังสือพิมพ์มาถ่ายภาพจริงๆแล้วไม่มีหนังสือพิมพ์มาทำข่าวเลยนะฮะแล้วเวลาที่เขาไปเนี่ยรถต่างๆเนี่ยถูกหยุดไว้ไม่สามารถเข้าใกล้ได้เพราะนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาเนี่ยปฏิบัติต่อภรรยาเขาอย่างไร Or even that he drive her last night around to the restaurant. She just told me that by chance because we were chatting on the airplane. It's not for publicity, not for press, not for proclamation, not for promotion, nothing. และแม้กระทั่งเรื่องที่เขาขับรถพาภรรยาเขาไปภัตตาคารในตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่บังเอิญภรรยาของเขาเนี่ยมาเล่าให้อาจารย์ฟังในระหว่างที่นั่งอยู่บนเครื่องบินเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาทำเพื่ออวดหรือว่าเพื่อที่จะเผยแพร่ให้คนทราบนะฮะไม่ใช่แบบนั้น And they already have children your age, not that it's a first year of marriage or honeymoon. แล้วก็สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะเขามีลูกซึ่งอายุพอๆกับพวกเรานะฮะไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งแต่งงานแล้วก็อยู่ในช่วงฮันนีมูน And the princess, I had the time to spend with her sometimes. I know she's really a very kind person. แล้วก็สำหรับภรรยาของท่านนายกคนนี้นะฮะท่านอาจารย์เนี่ยได้อยู่กับเขาบางครั้งในบางโอกาสและรู้ดีว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีใจกรุณาแล้วก็เป็นคนที่ดีมาก And she does a lot of things for people quietly because sometimes when I go with her, she has no press, no people, just a few bodyguards, And she often buys things, gifts for people, like cloth for the poor people, and she
throw them out the window, as she passes by, or she sits down on the floor and gives it to the people in the hand. Some people are old, sitting on the road or beside the temple, things like that. She does it not for the press because the press wasn't there. แล้วก็เท่าที่ท่านอาจารย์รู้จักภรรยาของนายกรัฐมนตรีคนนี้นะฮะเขาเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อประชาชนและเวลาเขาทำเนี่ยเขาทำอย่างเงียบๆเพราะบางครั้งเนี่ยเขาจะเดินทางไปตามที่ต่างๆแล้วก็ซื้อข้าวของให้ประชาชนที่ยากจนบางครั้งเนี่ยก็ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็แจกอย่างเช่นเปิดหน้าต่างรถออกมาแล้วก็แจกไปหรือบางครั้งคนที่ยากจนอยู่ตามถนนเนี่ยอาจจะลงไปแล้วเอาเสื้อผ้าเหล่านั้นให้กับมือก็ได้ And the way she talks to people, that she's very sincere. และวิธีการที่เขาพูดกับประชาชนเนี่ยเราสามารถรู้ได้ว่าภรรยาของท่านนายกองค์นี้เป็นคนที่จริงใจ And she really cares. และเขามีความเอาใจใส่จริง And nobody knows that she, as the first prime minister's lady of Cambodia, went to the airport, many times when people are not there to check up on the condition of the airport. Even she went to the toilet inside to have a look to see whether it's clean the way it should be. And she designed a dress for the Cambodian Air royal staff, the stewardess and all that. And she uplifted Cambodia air business. It makes all the airplanes look different, new, more clean, and very up to international standards. And the stewardess are much nicer and look better and more up to international standards, more than the first time when I went there a couple of years back. แล้วก็ท่านภรรยานายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีผู้คนทราบมากนะว่าท่านเนี่ยเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งคือเป็นภรรยาของนายกคนที่หนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาท่านเดินทางไปที่ไหนเนี่ยบางคนก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่บางครั้งก็เดินทางมาไปตามที่ต่างๆบางครั้งก็มาที่สนามบินมาเช็คดูว่าห้องน้ำในสนามบินเนี่ยสะอาดหรือเปล่าแล้วก็เป็นคนดีไซน์เสื้อผ้าของแอร์โฮสเตสหรือว่าพวกเจ้าพนักงานในเครื่องบินนะฮะแล้วก็ดูแลกิจการธุรกิจต่างๆให้มีบรรยากาศที่ดีเพราะฉะนั้นสายการบินของแคนเบเดียของกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เป็นสายการบินที่ใหม่ขึ้นดีขึ้นแล้วก็มีสภาพดีขึ้นจนเทียบได้กับนานาชาติ She didn't have to do all this. แล้วจริงๆแล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้ Not personally. ไม่จำเป็นจะต้องทำเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยตัวของท่านเอง And she doesn't enjoy as much prestige of the press or anything for what she's doing like this. Because sometimes the press is not there. Also, as just a wife of the first prime minister, she doesn't enjoy the number one limelight. แล้วก็ตัวท่านเนี่ยนะก็ไม่ได้เป็นคนที่ภูมิใจที่จะต้องโอ้อวดที่จะต้องมีสิทธิพิเศษหรือว่ามีหนังสือพิมพ์มาคอยทำข่าวอาจเป็นได้ที่เขาเนี่ยไม่ได้สนใจในตำแหน่งสตรีหมายเลขหนึ่งของกัมพูชามากนัก Because I saw she's really doing things, without publicity. So I just want to tell you, so that you don't have the illusion that if you are the princess or the wife of a minister, you just enjoy the privilege and you don't work. And if you are like this, nobody will respect you. You can do it. Nobody will force you to do it, but nobody will love you and respect you that much. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ท่านอาจารย์ต้องการมาบอกให้เราทราบว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่โตนะฮะเขาก็ยังทำในเรื่องที่ไม่ได้เป็นการโอ้อวดให้สาธารณะรับรู้เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเนี่ยเราอย่าคิดว่าถ้าสมมติว่าเราได้ตำแหน่งใหญ่โตแล้วเราจะนิ่งอยู่เฉยๆไม่ยอมทำอะไรแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานต่างๆที่ท่านภรรยาคนนี้ทำนะแต่ว่าการทำเช่นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นทำให้มีชีวิตเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นI only know her, so I can only tell you about her. If I knew other people who are nice, maybe your princess or other people, I would tell you. Don't ask me why I only tell you about her because I don't know too many royal people. ที่ท่านอาจารย์นำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าท่านอาจารย์รู้จักบุคคลคนนี้ดีไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะต้องมาสงสัยว่าทำไมท่านอาจารย์ไม่ถึงพูดถึงเจ้าหญิงของเราบ้างทำไมพูดถึงเจ้าหญิงของประเทศกัมพูชาอย่างเดียวเพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยไม่ได้รู้จักคนที่อยู่ในรั้วในวังมากนักนะท่านรู้จักคนไหนท่านก็ถ้ารู้จักดีก็มาเล่าให้ฟัง I only know them because they graciously always invited me to their place. Yeah, the second prime minister and his wife also invited me. Also, the king of Cambodia invited me graciously. That's why I went, not because I tried to go around and look for acquaintances with the royal people. That's why I don't know too many people. And if they invite me, I would go. Just like you invited me to this place, I come. Sometimes you invite me to your house. If I have time, if it's convenient, I would come too.
So it's not necessary that I just go look for these royal personages. ไม่ใช่ว่าท่านอาจารย์เนี่ยพยายามที่จะไปวิ่งคอยติดตามหรือว่าคอยขอเข้าพบกับคนที่อยู่ในรั้วในวังนะฮะหรือว่าเจ้านายเชื้อพระวงศ์ต่างๆเหตุที่ท่านอาจารย์ไปพบบุคคลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่1ก็ดีนายกรัฐมนตรีคนที่2หรือว่าแม้กระทั่งกษัตริย์ของกัมพูชาก็ดีเพราะว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเชื้อเชิญท่านอาจารย์ให้ไปพบเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็ไปบางครั้งเนี่ยลูกศิษย์บางคนเชื้อเชิญท่านอาจารย์ไปที่บ้านของเขาอาจารย์ก็อาจจะไปถ้าสมมติว่าอาจารย์มีเวลาแล้วก็มีความสะดวก See, not only I talk to the princess, with pleasure while I was sleepy, but I'm also talking to you now, even when I'm more sleepy, also with pleasure. So don't compare and don't think that, I treat everybody differently. Huh? You can see now or not? ไม่ได้หมายความว่าท่านอาจารย์เนี่ยกำลังง่วงนอนเนี่ยแต่ท่านก็ยังสามารถพูดคุยกับเจ้าหญิงได้แม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยถ้าอาจารย์ง่วงมากที่สุดเนี่ยท่านอาจารย์ก็ยังอุตส่าห์มาคุยกับพวกเราได้นะฮะเพราะนั้นอย่าคิดว่าท่านอาจารย์เนี่ยปฏิบัติต่อบุคคลแตกต่างกันไม่เหมือนกันไม่ใช่อย่างนั้น I can prove it to you right now. แต่อาจารย์ยังสามารถพิสูจน์ให้พวกเราเห็นได้ในตอนนี้เลย I'm even more sleepy now. I'm in a worse stage than when I was in the airplane. ตอนนี้เนี่ยท่านอาจารย์รู้สึกแย่ที่สุดเลยนะคือง่วงมากที่สุดและง่วงมากกว่าตอนที่อยู่บนเครื่องบินอีก Yeah, just after I saw Her Highness off, and I said to another attendant, "Oh, now, okay, let's sit here for a few minutes," and I fill in all my papers, and then we slowly go to our car, and then I can sleep in the car at least. And then suddenly I asked her something, and she said, "Master, you want to go for lunch with me?" She invited me for lunch, but I pay. I told you already. And then we went for lunch. Since we're near, passing by Central Plaza, and there they have some vegan food. So we came in and I had lunch. I opened my mouth, closed my eyes. But it was not possible because I also had to talk to them, You cannot, sit there with 3 or 4 people together and you just enjoy yourself and don't care, It's very impolite and unsocial. And you just don't feel like doing that. If you are with friends or, disciples or good people, you like to talk. So another dream was broken. หลังจากที่ลงมาจากเครื่องบินนะฮะท่านอาจารย์ก็นึกในใจว่าโอ้เนี่ยคงจะได้พักผ่อนสักทีนะฮะหลังจากที่ลงมาท่านก็พยายามลงมานั่งพักแล้วก็เขียนบัตรอะไรต่างๆเพื่อเตรียมที่จะเข้าตรวจคนเข้าเมืองนะฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ก็รู้สึกว่าคงจะได้พักผ่อนสักทีพอเข้ามาในรถเนี่ยก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่าเนี่ยท่านอาจารย์ไปทานอาหารไหมไปที่โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะท่านอาจารย์ก็บอกว่าโอเคไปก็ไปเมื่อไปถึงแล้วเราก็สั่งอาหารมากินมานั่งกินกัน 3-4 คนเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้อีกที่ท่านอาจารย์จะนอนหลับหรือว่ากินไปแล้วก็หลับไปนะเพราะว่าการที่มีคนอยู่ข้างๆเราเนี่ยมันก็คงเป็นการไม่สุภาพที่เราจะไปหลับแล้วก็อยู่ต่อหน้าเขาเพราะนั้นก็เหมือนกับว่าความฝันของท่านอาจารย์ที่จะได้ต้องพักผ่อนนี่ก็แตกสลายไปอีกครั้งหนึ่งÔi ngày trở về có anh thương binh sống đời hòa bình. Supreme Master Ching Hai, vegan, is a world-renowned spiritual teacher, humanitarian, and artist. To learn more about her compassionate life and teachings, please visit suprememastertv.com/master. A person who enjoys eating meat because it tastes good has a killing mind. Therefore, to get rid of the killing mind, they should stop eating meat. The Venerable Hyunjang, vegetarian. Tomorrow on Between Master and Disciples. And I say, how can she know me? Who is she? By the way, while we were going out, Susie said, she just kept asking me. She said, she was supposed to attend your lecture in Chulalongkorn University, but couldn't make it. And then later she just read your book. I said, how can she read my book and recognize me like this? I was all in black, I said, oh, yes, people recognize you. I cannot believe it. There's a sample booklet, I look different, but they recognize me. I don't know how.
the most powerful daily prayer for any time and before meditation, which is the order from God, and Supreme Master Ching Hai shares with us by His blessed grace. We humbly worship, praise, thank, obey, and love God Almighty, the Most High, the greatest, for world vegan, world peace, and our soul liberation. We thank, love, praise the only Son of God, who is the ultimate Master for our salvation. We follow the teaching of all the saints and sages. We thank, love, and praise them, who are the representatives of God for our spiritual elevation. Spiritual viewers, we thank you for your company for today's episode entitled Live a Fulfilling Life, Part 5 of 6 on Between Master and Disciples. Coming up next is the Guru's teachings from Sikhism's Holy Scripture, Sri Guru Granth Sahib Ji, Part 1 of 2 on Words of Wisdom, right after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television for more constructive programming. Be vegan, make peace, do good deeds, hell not reach. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD. Naše programy nabízejí více jazyků. Prosím, navštivte suprememastertv.com/schedule a suprememastertv.com/BMD. Also, be sure to follow us on our socials: YouTube, Facebook, Getter, Instagram, LinkedIn, Nico, Pinterest, Reddit, Substack, Telegram, TikTok, Truth Social, Tumblr, VK, and X, previously known as Twitter, in multiple languages by searching Supreme Master TV.